Kuv tsis paub li os niam laus, tab sis mas cas nws ho chim rau kuv luaj li, ib yam li hais hauv vias lawv twb tsis pab kuv hais thiab, hais los ntev ntev ces lawv ho pom txog kuv neej kuv tsav, pom txog kuv niam kuv txiv, lawv ho tuaj thov kuv niam kuv txiv lawm, kuv thiaj li los hais pem zos no. Los hais no ces Huab xyov tes cas Huab ho tsis txaus siab li tiag. Kav liam mas, muab xav hais tias qhov ntawd yog ib qho xeeb tha ntawm nws nrhiav nyiaj YouTube no. Niam laus, tej zaum cov ntse ces yuav tsis los hais os, tab sis mas nws xav hais tias nws muab kuv rhuav li no rau hauv lub YouTube no ces ntshe tib neeg yuav hais kuv heev, tab sis kuv twb tsis xav li cas os. Ntawm nws thiab kuv, kuv twb tsis tau los hais nws ib qho li. Muaj tes teeb tej thaum es kuv thiaj los ub cov teeb meem no, nws los hais kuv los txog niaj hnub no nws tus YouTube phaj tau nyiaj kiag lawm, nws thiaj li muab kuv rhuav no, tab sis kuv twb tsis xav li cas. Yog mas, qhov no yog koj thiab Loos neb li teeb meem xwb ces koj txaus siab mus hais qhov twg los tsuav hais tiav xwb na, es twb tsis cuam tshuam dab tsi txog nws thiab na, es tsis tsim nyog nws yuav chim rau koj na. Tsis pom muaj ib qho dab tsi yuav tsim nyog chim rau koj li na. Ntshe seb puas yog zoo li cov niag tub YouTube es lawv los hais dag ntsuav hauv YouTube hais tias tau Huab chim chim rau koj es Huab los rhuav koj los ntshe koj mus hais koj rooj plaub es tiav lawm es koj tau nyiaj koj tsis muab ib qho rau nws ntshe nws ua chim no xwb lauj. Qhov no mas tsis yog kuv hais tab sis kuv hnov lawv cov tub xov xwm hais ntawd. Yog nws chim chim rau koj, yog nws tsis tau koj li nyiaj, koj tsis muab nyiaj rau nws no. Kuv mas xav luag tiag tiag li os. Nyob zoo, hnub no ces yuav tawm thab plaub puas tau nkua nceb haus no na. Tso dag xwb os. Twb yog kuv hnov txog Huab Vwj ob peb daim khiv hais txog Maiv Muas, kuv yeej tsis nkag siab hais tias qhov nws chim thiab tu siab rau Maiv Muas yog hej phum dab tsi na. Vim tsis hnov nws nqi ib nqi ob li, tsuas hnov nws hais tias nws chim thiab nws tu siab rau Maiv Muas, Maiv Muas yog ib niag neeg dag noj dag haus thiab Maiv Muas dag nws. Es luag tej thiaj cem tias nws yog ib niag neeg dag noj dag haus li Maiv Muas no na. Es xyov hej phum nws tu siab rau Maiv Muas yog Maiv Muas hais li cas rau nws, cem nws li cas, yog nws tawm los hais li ntawd ces kuv mloog ces nkaus tsis pom muaj hauv paus li, tas yog txais cua tom ib nrab ib nrab hais mus xwb es xyov yog li cas tiag, kuv tsis tau taub tiag. Nej cov tau taub nej sim pab tawm tuaj qhia seb yog li cas. Kuv xav hais tias peb ua phooj ua ywg, phem zoo los peb tau sib npog ces peb yuav npog mus kom kawg. Es nws twb yog yus tus phooj ywg es nws txawm tsis hais rau hauv nom hauv tswv hauv nroog los nws hais pem zej pem zos los tsuav nws muaj yeej lawm xwb ces yus nrog nws zoo siab na. Es yog hej phum tus dab tsi es nws ho yuav chim thiab tu siab tag npaum ntawd rau Maiv Muas, tawm los rhuav Maiv Muas. Kuv yeej tsis nkag siab, kuv mloog tas mloog dua npaum cas los tsis pom muaj lub hauv paus hais tias yog Maiv Muas ua li cas nws ho chim nws ho tu siab li. Tsuas hnov nws tias Maiv Muas ib niag neeg dag, vim Maiv Muas dag nws thiaj tau mus dag lawv, es lawv thiaj cem tias nws neeg dag noj dag haus li Maiv Muas no thiaj xyov yog ua cas na. Kuv hnov ib txhia tub xov xwm lawv hais tias qhov Huab chim chim rau Maiv Muas mas ntshe twb yog Huab nrog Maiv Muas tshaj tshaj tawm tawm es thov thov nyiaj, ntshe Hmoob pab pab nyiaj rau Maiv Muas es Maiv Muas tsis muab me ntsis rau Huab, Maiv Muas cia li khiav mas rooj plaub rau pem nais npab lawm, hais tau nplua loos nyiaj ntau ntau los tsis faib rau nws es nws thiaj li chim nws thiaj tawm los cem Maiv Muas no thiab. Kuv hnov ib tug tub xov xwm hais no thiab yom. Kuv kuj xav xav luag thiab, tab sis qhov no mas yog lus huab lus cua xwb ces peb neeg nyob ntau, lub qhov ncauj ntau, txoj kev xav ntau, tus neeg ces tus hais cas muaj txhua muaj khaws ua kev chim. Tab sis qhov xav paub no mas yog vim li cas Huab ho tawm los rhuav Maiv Muas, thiab Huab hais tias chim thiab tu siab rau Maiv Muas thiab Maiv Muas dag Huab ne, xav xav paub lub hauv paus rau hauv ntsis tias nqi ib yog li no li no es kuv thiaj chim, nqi ob li no li no es kuv tu siab lawm, nqi peb yog li no li no kuv thiaj tawm los muab nws rhuav no. Xav hnov txog nqe lus no na yom. Ces kuv tsis nkag siab kiag, yog nej cov nkag siab ces nej ho pab tawm tuaj qhia thiab rau kuv tus ruam no thiab seb. Tsis tsim nyog li na, qhov kuv ntsia thiab kuv pom Huab cov lus Huab hais rau hauv thiab txhua tsav txhua yam Maiv Muas nkawd ua ntawd ces tsis muaj ib qho kom tsim nyog rau Huab chim rau nws, Huab rhuav nws li na. Ntshe nkawd muaj nkawd teeb meem sib cav sib ceg es peb tsis paub no xwb lauj. Thiab kuv kuj hnov Huab hais tias nws kaw ib co lus tuaj cem cem Huab ntshaw nyiaj npaum ub npaum no no mas kuv kuj tsis tau taub li thiab. Tab sis mas ua ntej peb yuav hnov Huab cov lus hais tias Maiv Muas kaw lus tuaj cem no mas Huab twb ua video tham txog Maiv Muas ua ntej lawm no na, ntshe Maiv Muas thiaj li tau hais li ntawd rau nws thiab los kuj muaj, peb kuj tsis paub li na yom. Ua phooj ua ywg mas tsis lam tias nyob nyob es kuv cia li lam cem koj li lauj. Yuav tsum muaj ib qho ua rau tsis haum kuv siab kuv thiaj cem koj no na yom. Ces txawm tias Huab hnov los Thov zam txim pub no vim tias xav paub xav pom, vim Huab hais tsis muaj lub paus lub ntsis li, zoo nkaus kuv mloog npaum cas zoo nkaus hais ntawm ib nta mus. Qhia tsis tau qhov Maiv Muas cem nws los Maiv Muas hais cas rau nws thiab chim thiab tu siab li na, thiab qhov Maiv Muas dag nws yog dag li cas no na yom. Ces kuv yeej tsis tau paub li, yog Huab hnov los txhob xav li cas na. Tsis tau dag maj Huab, xav paub qhov tseeb thiaj tawm los hais xwb, thov txim ntau na.